الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш дара вай. Тахана вай хьахор ду МусӀаб бин Ӏумайр, радияллаху Ӏанху. Иза Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате даӀват дан вахийтарх. Вай дийцира Мединатера нах баьхкина, цигахь болчу цхьаболу наха элчан байӀат дина, бусулба дин тӀеэцна. Мединате юхабирзира уьш. ТӀаккха уьш Мединате юхабирзича, бусулба дин царна юккъехь жимма даржа доладелира. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо царна дин хьоьхуш, цигахь ша дӀа тӀевале, ша хӀижрат далале, эцу бух дӀа Мединате дӀа МусӀаб бин Ӏумайр вахийтира цо даӀват дан. Ткъа МусӀаб бин Ӏумайр иза жима къонах хилла иза, тӀаккха юноша эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Жима къонах хилла иза, тӀаккха ханна жима валахь а, амма ийман доккха долуш а, шен хьежамаш боккха болуш, шен Ӏалашонаш йоккха йолуш хилла иза. Тахана санна ца хилла, тахана долу бераш санна, я тахана долу, тахана коуш болу кегийрхой санна ца хилла, тахана болу къона болуш болу, тӀаккха молодёжь санна ца хилла, дукхах берш санна эр ду-кх вай. ТӀаккха ша хӀокху бусулба динна коьрта хилар, хӀокху бусулба динна ответственность шена тӀехь юйла хуучарах хилла иза. Хьекъал доккха долуш хилла иза, ханна жима валахь а. Хьикмат долуш хилла иза, даӀват дан хууш хилла иза. ХӀетте а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул боккхачу балхана вахийтина иза Мединате даӀват дан. Адамаш бусулба дине кхайкха. Цигахь цунна хаьа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь жуьгтий буйла а хаьа цунна. Цигахь дуьхьал дуккха баккхий нах буйла а хаьа цунна. Эцу массарна а даӀват деш вахийтина ву-кх МусӀаб бин Ӏумайр элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате. Ткъа и МусӀаб бин Ӏумайр вай вийцар догӀур ду Бадр-гӀазот хьахочу хенахь а, и вийцар догӀур ду вайн Ухьуд-гӀазот дуьйцучу хенахь а. Делахь а жимма цу МусӀаб бин Ӏумайрах юха а карладоккхуш хьахор ду вай, мила ву техьа МусӀаб бин Ӏумайр. ТӀаккха цунна дахар жимма хьахор ду вай доцца МусӀаб бин Ӏумайрах лаьцна. МусӀаб бин Ӏумайр иза дуьнен чу валар хан билггал хууш яц, иза маца дуьнен чу ваьлла. Делахь иза кхелхина волу хан хаьа вайна, иза Ухьуд-гӀазотехь кхелхина ву иза. ЦӀе МусӀаб бу цуьнан, тӀаккха кунья Абу ӀабдуллахӀ олуш хилла цунах, Абу Мухьаммад олуш хилла цунах. Вуьшта лакъаб, прозвище эр ду-кх вай цунах, МусӀабул Хайр олуш хилла. МусӀаб ал-Хайр, то есть дикан МусӀаб аьлла. МусӀаб бин Ӏумайри виъ ваша а вара цуьнан, тӀаккха кхо йиша а яра цуьнан. Иштта МусӀаб бин Ӏумайр, цуьнан хӀусамнана, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стунйиша ю иза. ТӀаккха элчан, Зайнаб бин Джахьш, элчан дейиша йоӀ ю иза, элчангахь хилла. Цуьнан йиша Хьамна иза МусӀаб бин Ӏумайрехь хилла. Ткъа МусӀаб бин Ӏумайр иза кхиар муха хилла техьа цуьнан аьлчи, иза Маккахь кхуьуш болу кегийрхойн юккъехь, царна юккъехь хьалакхуьуш болу оцу юноша, оцу молодёжь юккъехь, оцу кегийрхойн юккъехь чӀогӀа схьакъаьстина вара иза. Мича хӀуманца? ТӀаккха хазаллица, нана дуккха даьхний долуш хиларца, тӀаккха хаза меш хиларца, еха меш хилла цуьнан. Хаза хьожа йогӀучул хӀуманца схьакъаьстина хилла иза. ТӀаккха хаза, масалан, тахана деза духиш кхин хуьлу-кх нехан цхьа шай. И тайпа МусӀаб бин Ӏумайра хьожанца вевзаш хилла МусӀаб бин Ӏумайр дӀавахча. Уггар тоьлла долу духар хилла цо тӀедухуш. Уггар тоьлла долу духар тӀедухуш хилла цуьнан. ТӀаккха чӀор чӀогӀа кӀеда долуш хилла иза, хӀунда аьлча белхаш деш, къахьоьгуш иштта кхиъна вац иза, нанас, дас Ӏуналла деш хьалакхиъна ву иза. Дукха хьолехь вайна го-кх тахана хьоладай, церан бераш муха хуьлу. Иштта цхьа тамашийна хуьлу-кх уьш, цхьа кӀеда долуш, цхьа дукха коча долуш. Иштта цхьа хӀуманна халонаш тӀеӀиттаелла, иштта хьалакхиъна вацара МусӀаб бин Ӏумайр. Дас-нанас Ӏуналла деш, иштта хьалакхиъна вара МусӀаб бин Ӏумайр. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла цунна хьокъехь: «ما رأيت بمكة أحدا أحسن لمة ولا أرق حلة ولا أنعم نعمة من مصعب بن عمير». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаккха хьадис Мустадрак чу хьадеана, шена гина ма вацара Маккахь тӀех чӀогӀа хаза месаш йолуш, то есть лимма иза, белш тӀе ваха кхаччалц йолу меш ю, тӀаккха я дерриге тӀилдигаш йолчу кхаччалц йолу меш ю. Цул хаза месаш йолуш а дикача агӀор. Цул хаза кӀеда тӀедухар долуш а. Цул чӀогӀа ниӀматехь стаг гина ма вацара шена боху МусӀаб бин Ӏумайрал. ТӀаккха дас-нанас чӀогӀа лелош хилла иза, цу нанас даже МусӀаб дӀавуьжучу хенахьа, цунна яа хӀума кечйой, цунна улле вахьюьллура иза. Ӏуьйранна самма ваьллахьа цо юур йолуш. СубхьаналлахӀ, тахана цу хенахь долу хьолаш царна оццул нах хала Ӏаш, тӀаккха оццул долу, эцу юккъахь, иштта долу хьолашкахь, иштта чӀогӀа дика лелош ву цу нанас, дас МусӀаб бин Ӏумайр. То есть дуьненан агӀор, массо а агӀор чӀогӀа дика лелош ву иза цара иза. Ткъа бусулба дин, иштта къайлаха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дарул Аркъам чохь бусулба дин кхайкхош волуш, МусӀаб бин Ӏумайре кхаьчна хилла цунах хабар, бусулба динах лаьцна. МусӀаб бин Ӏумайр ша бусулба дин лахаш волавелла, ша тӀеэцна цо иза. Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ваха а вахана, цо цуьнга дийцичи, и бусулба дин ма-дарра хьан шен девзаш тӀеийцира цо. И бусулба дин тӀеэцчи, чӀогӀа хьийзайра иза, чӀогӀа бала бара цуьнга кхаьччарг. Оццул чӀогӀа халонаш лайра МусӀаб бин Ӏумайро. ХӀиджрат даре хьашт хилира иза, и халонаш лайна дукха. Хьабашате нах, первый Эфиопи вай дийцира, Хьабашате хӀиджрат динарш. Царна юкъахь дуьххьара хӀиджрат динчарах вара МусӀаб бин Ӏумайр. ТӀаккха цунна хилла долу зенаш, массочу агӀор хир дара и зенаш МусӀаб бин Ӏумайран, и бусулба дине веанчул тӀаьхьа. Психологический агӀор, материальный агӀор, физический агӀор, массочу агӀор зенаш хилира цунна. И бусулба дин тӀеэцначу хенахьа дӀавихкира цара иза. Чуьра ара ца валийтира, чуьра ара ца волуьйтура цара иза. Ткъа МусӀабо бусулба дин тӀеэцна муха хиъна, цхьана стагана ган а гина, цуьнан нениг дӀадийцира цо иза. Элча волчу воьдуш тӀе ламаз деш гина, иштта ган а гина, цунна хабар довзийтина бусулба дин тӀеэцна аьлла. Ша хьулдеш хилла иза бусулба дин тӀеэцначу хенахь, дукхахболу сахьабаш хьулдеш ма хиллара. Цул тӀаьхьа чувоьллина цара иза. Тайп-тайпана Ӏазапаш лайна цо цигахь. Шен чуьра ара а ца волуьйтуш. Цуьнан нанас цунна оццул луш хилла долуш долу хӀума ша дерриг дӀахадийна цунах. Даар дӀахадийна, мацалла дукха халонаш лайна цо. Табакъатул Кубра олуш райне чохь бан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира аьлла: АллахӀан бу-кх хастам, тӀаккха, дуьненан охӀла АллахӀ Дала хуьйцу-кх, цхьаболчеран дегнаш АллахӀа хуьйцу-кх. МусӀаб бин Ӏумайр Маккахь волчу хенахь, уггар шен ден-ненан гергахь, дукха ниӀматаш шена долуш, массо а чӀогӀа Ӏуьналла дечарах вара иза. Цул тӀаьхьа, иза долчу хӀуманах велира иза, АллахӀ, цуьнан элча везар бахьана долуш, дикачу хӀумане сатийсар бахьана долуш, нийса некъ харжар бахьана долуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дагадогӀу, иза, цунна, хӀокху вай дийцира, блокада динчу хенахь керста наха. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан тайпа, элчан тайпа, Бану Ӏабдул-МутӀалиб, тӀаккха Бану ХӀашим, уьш цхьаьна дӀа а хӀиттина. Элчанца хало лайра цара, керста нах, бусулба нах шаберш, тӀаккха кхидолу тайпанаш блокада йина, цул тӀаьхьа блокада, масийтта кхаа шарахь латта а лаьттина, и дийцира-кх вай цунах лаьцна. Вот эцу хенахьа, цигахьа, эцу юккъахь нисвелла ву МусӀаб бин Ӏумайр. И халонаш лайначарах ву МусӀаб бин Ӏумайр. СаӀд бин Аби Ваккъасо баха, МусӀаб бин Ӏумайр Маккахь шен ден-ненан гергахь уггарра даьхний долуш, уггар тӀаккха хьоладешах вара иза. Дас-нанас лелош, Ӏуналла деш. Цул тӀаьхьа тхойга кхаьччарг цунна тӀе Ӏоттаделлачу хенахь, то есть и халонаш, тхойна тӀе Ӏоттаделла халонаш цунна тӀе Ӏоттаделлачу хенахьа, لم يقو على ذلك. И халонаш дӀакхехьа ницкъ ца кхечира цунна. То есть ницкъ ца кхечира бохург ду, дӀакхехьа цо уьш, чекхваьлла иза. То есть оха санна, чӀогӀа дӀа ца яхьийлира цуьнга уьш. ولقد رأيته, то есть юхаваьлла боху маьӀна дац шуна. То есть хӀокхара шайн хьалхе дуьйна халонаш лайна болу кхара атта дӀаяьхьна иза. Цо и халонаш хала дӀаяьхьна, иштта эр ду вай. Хала чекхъяьккхина цо и халонаш. Цхьа гӀуран стаг хӀорг, масалан, даим шен аьттонахь Ӏий Ӏемма иза, цул тӀаьхьа цунна хало тӀекхаьчча, цунна хала хуьлу и. Кхиниг санна чекхволу иза. Но цунна хала ду иза, хӀунда аьлча цунна цкъа а гина хӀуманаш дац иза. А хӀокхарна мацалла а гина, хьогалла а гина, халонаш гина нах бу, масалан, цхьаберш царна юкъахь, сахьабашна юкъахь. Царна тӀе Ӏиттаелларш керла хӀуманаш дац уьш, масалан. А МусӀаб бин Ӏумайран оццул жимург дуьйна кхуьуш, кхобуш, оццул Ӏуналла деш кхиийна волу, цунна чӀогӀа хала хир ду иштта долу хӀума дӀадахьа. СаӀд бин Аби Ваккъаса боху: «ولقد رأيت وإن جلده ليتطاير عنه تطاير جلد المحية». Баккъалла цуьнан цӀока боху, цуьнан чӀор МусӀаби. Иза тӀера дӀа ма долура цуьнан и чӀор баха. Текхарго шен чӀор ма-хиццара. «ولقد رأيته يتقطع به». То есть и чӀор хедара цунна. «فما يستطيع أن يمشي». ДӀаваха ницкъ ца кхочура цунна. «فنعرض له القسي ثم نحمله على عواتقنا». Цул тӀаьхьа иштта муьлхха секха Ӏад иштта тӀе дӀа а вой, цунна тӀе а таса волийта, тхайн белшаш тӀе а вуьллий дахьора иза боху. СубхьаналлахӀ. Иштта МусӀаб бин Ӏумайр нана юхаелира, ша юур ма яц, ша молур ма дац ахь бусулба дин, хьо юха ца валахь аьлла. И долу халонаш массо а агӀор, физически хало яра, психологически халонаш яра, ойла е хьайн нана, масалан, хӀума юур яц ша, малхехь Ӏийр ю ша, малхе яьлла иза, малхе яьлла, даже кхетам чуьра вахьйоьжна иза. Кхин болу МусӀаби вежарша цара хала метте ялийна иза, цхьацца хӀума бага Ӏуьттуш тӀаккха метте ялийна иза. ТӀаккха хьайн чуьра стагаца и хӀума хуьлуш хилча мел хала ду и ладуй. Делахь АллахӀ везар, цуьнан элча везар хьалха даьккхина хилла цо, шен гергара нах, хӀара дуьне дезарал. СубхьаналлахӀ, дегнаш хуьйцуш верг АллахӀ ву-кх. Эцу хӀуманга сагатта ца хилла иза, юханехьа шен майрзу даар дохайя, даайя, хазниг тӀедохайя. АхӀа. Ийман даг чу доьжначул тӀаьхьа, и ийман даг чу дӀаийначул тӀаьхьа, чӀогӀа тамашийна хӀума доккху цу адамаца. ДӀадер долуш долу дуьне Ӏаддитира цо, даим хир долу эхарт хаьржира МусӀабо. Оццул хало лайна цо дӀа а ца вахалучу агӀор, дӀавахалуш воцуш. И халонаш лайна Хьабашате хӀижрат де, хӀижрат деш болчаьрца хӀижрат дан нийят хилира МусӀаб бин Ӏумайри. Цо элира, тӀаккха Ӏамир бин РабиӀас баха, Ӏамир бин РабиӀа МусӀаби чӀогӀа доттагӀа хилла ву ши, чӀогӀа ши доттагӀа хилла ву ши. ТӀаккха Ӏамир бин РабиӀас баха, МусӀаб чохь витина вара иза, чохь сацийна, то есть домашний арест эр ду-кх вай цунах тахана вай маттаца. ТӀаккха тахана лелаш долу хӀуманца. Араволуьйтуш вацара и чуьра ларвеш. ТӀаккха цо элира, ша буьйсанна дӀа а бийшийтина, къайлаха аравер ву, къайлаха дӀавогӀур ву ша аьлла. Иштта шен чуьра оха дӀа а дийшийтина, Ӏамир бин РабиӀа волчу буьйсанна дӀабахара уьш, дӀавахара МусӀаб. ТӀаккха Ӏамир бин РабиӀас баха, нах когаш тӀехь шайн гӀаш дӀабоьрхуш бара уьш, ша эмкал тӀехь вара баха. МусӀаб бин Ӏумайр чӀогӀа чӀор кӀеда долуш вара иза баха. ЧӀогӀа чӀор кӀеда долуш вара иза, суна гира баха, رجليه تقطران دما من الرقة. Цуьнан когах оьхуш цӀий дара баха. ЦӀий оьхуш дара цуьнан когах уже. ХӀунда аьлча чӀор кӀеда ду цуьнан, тӀаккха сиха дай дечӀаш ду цуьнан чӀор. Иштта некъ беш, когах цӀий оьхура цуьнан боху. СубхьаналлахӀ. Мел дерг Ӏадда дитина. Оццул хаза инзаре долуш долу дахар Ӏадда дитина, и халонаш хаьржина-кх цо. И халонаш дӀаяхьалур ю стаге, ийман ца хилча дера яц. Валла, ас хӀун дан деш дора аьлла, Ӏадда дитина юханехьа шен дӀагӀур вара иза. Делахь ийман даг чу дижачул тӀаьхьа. Баккъалла ийман даг чу дижачул тӀаьхьа. Бакъдолуша, мел хало тӀехӀоттаелча сага дӀаяхьало иза, дӀакхоьхьу цо иза. Цул тӀаьхьа баха: فرأيت عامرا خلع حذاءه فأعطاه حتى انتهينا إلى السفينة. Цул тӀаьхьа Ӏамиро шен мачаш хьа а яьхна, шен доттагӀа МусӀабан дӀаелира цо иза. ДӀа а елла, цунна тӀеюхийтира цо иза, хӀокхаьрга хьоьжуш цигахь хӀордкема дара, корабль дара, цу тӀе ховшалц. Цул тӀаьхьа цига дӀаелира, цунна мачаш дӀаелла дӀавигира цо иза. Шена гора бан Ӏамир бин РабиӀа, чӀогӀа къахетара цунна МусӀаб бин Ӏумайрах. Шен кӀантах ма-хеттара къахетара цунна. Цхьа а динар, дирхӀам дацара цуьнгахь МусӀабехь. То есть мел ду цхьа а хӀума дацара цуьнгахь. Делахь цунна уллехь вежарий бара-кх. И веза а везаш, цунах къа а хеташ, шен кӀант санна и лело тӀелаьцна. Шен когара мачаш дӀа а йохуш, цунна кога а луш. Иштта хилла сахьабаш. Шайна оьшуш дерг шайн когара йоккхий кхин шен шен вешина дӀалуш цуьнга хьашт хилча, ша ца дууш цуьнга доуьйтуш. И ду-кх вежаралла. Иштта хилла-кх сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, радияллаху Ӏанхум. Иштта хилла МусӀаб, дин тӀехь чӀогӀа хилла иза. Цхьа Ӏазабар яр доцург дуй, дин агӀорра кӀадвелла юхавер волуш вацара иза. Цуьнан нанас, масалан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь, яра МусӀаб Мединате вахийтина. ХӀинца цунах лаьцна дуьйцур ду вай, Мединатехь цхьана ханна Ӏийна, цигахь даӀват дина, юха хьавеанчу хенахь дуьххьара Элча волчу вахана МусӀаб. Цул тӀаьхьа шен нана йолчу вахана иза. Цуьнан нанас бехк баьккхина цуьнга. Уггар хьалха ша волчу хӀунда ца веана аьлча, эццахь МусӀабо, Элчанал хьалха адам доккхур долуш вац ша аьлла. Цул тӀаьхьа шен нана йолчу вахана иза. ХӀунда аьлча Элчан хьакъ иза хьалха долун дела. Элча волчу вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа шен нана йолчу вахана иза. Цу нанас хӀинца хьайн дин тӀехь ву хьо аьлла цо. Хьайн динах юхаваларна тӀехь ву хьо хӀинца аьлла. МусӀабо элира, ша АллахӀа а, цуьнан Элчанна дина ду-кх иза. Цугахь эцу дин тӀехь ву-кх ша, элира цо. Эцу дин тӀехь ву-кх ша. Баккъалла хьай сан нана, суна хьох къахета. Шахадат даладе, бусулба дин тӀеэца аьлла, дӀа а хӀоттийра цо. Делахь важа юхаелира, бусулба дин тӀеоьцур дац ша, шен къомо хӀун эр ду. ТӀаккха ша аьлла, шена дош нахана хӀун хетар ду аьлла, иштта дешнаш аьлла, тӀе ца ийцира цо бусулба дин. Цу нанас элира, ша хьо юха чувуллуьйтур ву аьлла. Цо элира, валлахӀи, шена нагахь санна цхьаъ дуьхьал валахь, шен ницкъ кхочург ша вуьйр ма ву аьлла. ТӀаккха МусӀаб Ӏадвитира, дӀагӀо хьайн гӀуллакхе дӀагӀо аьлла, дӀавахийтира цо иза. Иштта МусӀаби дин хьокъехь цуьнан чӀагӀалла, кхин нана, масалан, дуьххьара хӀума ца юуш дуьхьал кхетар, шех мел долу рицкъ дӀахадар, даа а, мала а доцуш Ӏар, цхьана хӀумано юха ца ваьккхина бусулба динах. Бусулба дино хьалавина МусӀаб. Дине ца вогӀуш и веллехьара, вай мила ву хуур дацара, МусӀаб мила ву хуур дацара вай. Амма тахана вай матте волу вуьйцуш ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хестош хилла иза. Уггар боккхачу балхана ша тӀевалий, Элчано, Ӏалайхиссалам, Мединате дӀавахийтина иза даӀват дан. Абу Бакарца вайтина, Ӏумарца вайтина, МусӀаб бин Ӏумайр вайтина. ХӀунда аьлча Элчанна хаьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабаш. Муьлха мича хӀуманна цуьнца догӀуш ду, хӀун хӀума цунна подходить деш ду, мича хӀуманна муьлха миссия чекхъяккхийта мегаш ду цуьнга, муьлха болх тӀебилла мегаш ду цунна, хаьа Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела МусӀаб бин Ӏумайр Ӏилма хилла цуьнгахь, Элчангара Ӏилма хьаэцна цо шортта. Нахана даӀват дан хууш хилла иза, хьикмате хилла иза, хьекъале хилла иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, и боккха болх тӀебиллина МусӀабан, хӀижрат дайтина цо Мединате. Мединатехь Элча хьавале, нахана даӀват дечарах хилла ву иза. ТӀаккха иштта ву МусӀаб бин Ӏумайр, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха бусулба нахана юккъахь йоккха меттиг йолуш хилла иза, цунна йоккха меттиг хилар гойту-кх вайна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Мединате вахийтар, Бадр-гӀазотехь цуьнга байракх ялар, Ухьуд-гӀазотехь цуьнга байракх ялар. И долу хӀума гойту вайна МусӀаб бин Ӏумайр чӀогӀа лекхарчу меттехь хилла хилар. ТӀаккха МусӀаб бин Ӏумайра Мединате дӀавахийтира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана даӀват дан. ТӀаккха цигахь Мединатехь наха цунах мукъриъ олура. Мукъриъ боху ма ву, хӀинца вай лелаш йолу терминца, хӀинца тӀаьхьара хенахь. Мукъриъ боху, иза нахана Къуръан доьшуш верг ву. Нахана Къуръан дӀадоьшуш верг ву иза. Ну, мукъриъ аьлча цигахь лууш дерг хӀун ду? Ӏелим стаг ву иза. Къуръан дӀадоьшу цо нахана, даӀват до цо, дин довзуьйту цо царна. ТӀаккха иштта маьӀнехь мукъриъ олуш хилла цунах. Ткъа МусӀаб бин Ӏумайр Мединате дӀавахара иза, АсӀад ибн Зурара аьлла волчу сахьаби волчохь сецира иза, и волчу цунна тӀе вахара иза. ТӀаккха АсӀад бин Зурара иза вайн дӀадаханчу дарсехь хьахийра, Мединатера баьхкина хилла иза тобанна юкъахь, царна юкъахь хилларг ву иза. Царах цхьаъ вара иза. И бусулба дин тӀеэцначарах. И волчохь сецира МусӀаб бин Ӏумайр. Ткъа МусӀаб бин Ӏумайр адам нах дине кхойкхуш вара, тӀаккха бусулба дине кхойкхуш адамаш, тӀаккха бусулба дин тӀеоьцуш берш бара, тӀаккха бусулба дин даьржаш дара царна юкъахь. И бусулба дин бохуш долу хабар даьржира цара, ислам дин девзира нахана, тӀеоьцуш верг, тӀе ца оьцуш верг делахь а, бусулба дин даьржина дара. Иштта и ши бусулба дине кхойкхуш волуш, цхьана дийнахь МусӀаб бин Ӏумайр Бану Ӏабдил Ашхьал олуш долчу тайпа долчохь вара, бусулба дине кхойкхуш нах. И шен бусулба дине кхойкхуш волуш, тӀаккха цигахьа хӀокху шен гондахь гулбелла нах хилла, СаӀд бин МуӀаз, Усайд бин Хьудайр. Цаьршинна гина-кх хӀара шиъ даӀват деш, МусӀаб бин Ӏумайрий, АсӀад бин Зурарай. ТӀаккха СаӀд бин МуӀаз, Усайд бин Хьудайр, и шиъ эла хилла ву. Шайшин къоман хьалхаваьлла ши стаг хилла ву иза. Предводитель хилла ву и шиъ. СаӀд бин МуӀаз иза чӀогӀа, ша оццул къона волушехьа, доллу къам хӀокхунга, кхун тайпа кхунга ладугӀуш хилла. Майра хиларна, хьекъал долуш хиларна, кхетам болуш хиларна. Иштта Усайд бин Хьудайр. И шиъ эла вара шайшин къоман. Хьалхаваьлла ши стаг вара и шиъ. Делахь а, эцу хенахь а мушрик вара и шиъ, бусулба дин тӀеэцаза вара и шиъ. МусӀаб бин Ӏумайр и даӀват деш, цунна бусулба дин даьржаш, и хӀума хезна вара и шиъ. ТӀаккха СаӀд бин МуӀаза элира, ша шен даӀват деш шена гичи: «Вале, до и ши стаг волчу дӀа а вой», — аьлла цаьршинга. «Тхан хӀусамаш йолчу хьавеана шу шиъ. Тхан гӀийла нах галбахархьама. Човхаве и шиъ», — аьлла. «Човхаве, кхин кхуза вараха нахью де, кхуза ма вола», — аьлла, иза дӀахаийта цаьршинга. АсӀад бин Зурара вацахьара, ша гӀур вара ша хьоьга и ца дуьйцуш. Иза сан ненан йишин кӀант ву аьлла, то есть цуьнан шича хилла иза. Цундела цига ваха цхьа агӀо ца карайо суна. Цунна тӀе а вахана, цуьнга и хӀума ала, и човхаво, и цигара дӀакъахко. Шога дӀакъахкош ву-кх СаӀд бин МуӀаз и шиъ. Цо гойту вайша, вайна СаӀд иза майра хилар а, тӀаккха шен къаман тӀехӀуттур волуш и хилар а, цундела хаьржина ма ву иза цуьнан къомо хьалхаваьккхина. Ткъа Усайд бин Хьудайра дӀа а вахана, и шиъ волчу тӀе шен цамза а эцна, шен копьё а эцна, цаьршинна дӀа тӀевирзина дӀавахара и шиъ. АсӀад бин Зураран и хьавогӀуш гичу хенахь МусӀабе элира цо: «ХӀара шен къоман эла ву хьуна. Къоман эла ву хьуна хьо волчу вогӀуш верг», — аьлла. «فاصدق الله فيه». Цунна хьокъехь бакъ хилалахь АллахӀ, то есть цӀенна даггах кхайкхалахь иза дине бохург ду. МусӀабо элира: «إن يجلس أكلمه». И вахахь, къамел дийр ду ша цуьнца. Нагахь санна вахахь иза, къамел дийр ду ша цуьнца. Усайд хьа а веана, цаьршинна тӀе дӀа а хӀоьттина, чӀогӀа оьгӀазе волуша, тӀаккха реза воцуш юьхь йолуша, хьа тӀе а веана элира: «ما جاء بكما إلينا تسفهان ضعفاءنا». ХӀунда веана шу шиъ кхуза? Тхан гӀийла нах дуьйна, тхан гӀийла нах галбаха гӀерташ эр ду-кх вай. Церан хьекъалш тиладеш, уьш галбаха гӀерташ, хӀунда веана шу шиъ кхуза? «اعتزلانا إن كانت لكما بأنفسكما حاجة». Тхох дӀакъаста, хьадоло дӀа вай шиъ. Нагахь санна шайшинна дегӀе шу шинна хьашт далахь. То есть шайшинна ваха лаахь кхидӀа а бохург ду-кх, дӀагӀо кхузара, дӀавала боху. Шога къамел ду-кх, иза вай санна цхьа нах хилчи, ай соьга и къамел ма делахь, дӀа а схьа аьлла, хьала иккхина цхьа движенеш йохур яра вай, яри? Цхьа хӀуманаш лелор дара, цхьа девнаш. МусӀабо хӀун элира? Мохь ца бетташ, кхийса а ца луш. «أو تجلس فتسمع». Хьо вахийна, ладоьгӀча, иза гӀоле хир дарий техьа? «فإن رضيت أمرا قبلته». Нагахь санна хьо реза хилахь, оха дуьйцург хьаоьцур ду ахь. «وإن كرهت كف عنك ما تكره». Хьуна и оха дуьйцург хьуна ца дезахь, хьуна ца деза хӀума юхатухур ду, хьуна ца деза хӀума дуьйцур дац. Иза хьекъале къамел хӀара ду. Иштта хуьлу деза хьекъале къамел. Цундела ваийтина ма ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, МусӀаб, цунна даӀват дан хоун дела, цунна нахаца йолу юкъаметтиг лело хоун дела. Шога хила везачохь, кӀеда хила везачохь, и долу хьал МусӀабехь гина хилла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Усайдо элира: «أنصفت», бакъ ду ахь дуьйцург, нийса ду ахь аьлларг. ثم ركز حربته وجلس إليهما. Цул тӀаьхьа шен цамза дӀа а боьхна, вахийра шиъ. Вахийра Усайда цаьршинна хьалха. Асадний, Мусъабний хьалха. Ткъа Мусъабо бусулба дин дийцира цуьнга. Къуръан дийшира цо цунна. Цаьршимма баха Мусъабо Асад бин Зурарас: «والله لعرفنا في وجهه الإسلام قبل أن يتكلم به في إشراقه وتسهله». Цо шахӀадат далле хьалха ма хиира тхуна баха, цо бусулба дин тӀеоьцур дуйла. Цунна юьхь тӀехь гира тхуна и бусулба дин баха. Цо къамел далле хьалха, хӀунда аьлча юьхь къаго йолаелира цунна. Усайдо элира: «ما أحسن هذا الكلام وأجمله». Ма хаза ду хӀара къамел, ма дика ду хӀара къамел. «فكيف تصنعون إذا أردتم أن تدخلوا في هذا الدين؟» Хьо дине валийча, аша хӀун до аша, муха хӀун до, муха тӀеэца деза ша хӀара дин аьлла. Цаьршимма элира цуьнга: лийча а лийча, цхьа бедар цӀанъе, цул тӀаьхьа шахӀадат даладе, ламаз де аьлла. Шен бедар цӀанйина, шахӀадат далийна, ши ракаӀат дира цо. Цул тӀаьхьа элира хӀокху Усайдо: «إن ورائي رجلا إن اتبعكما لم يتخلف عنه أحد من قومه». Сол тӀехьа цхьа стаг ву шуна, аьлча доцуш, со хьаваийтина волу стаг СаӀд бин МуӀаз. Нагахь санна и шу шинна тӀаьхьа возакх, цо аьшшина бохург тӀеоьцакх, цхьаъ цунна къомах юха мер, цунна тӀаьхьара вер ма вац баха. Цо диннарг дийр ду цунна къомо. СубхьаналлахӀ, цо гойту вайна СаӀд мел чӀогӀа дукха везаш хилла шен къоман. Цхьаъ цараха тӀаьхьа вуьсур вац боху, СаӀдо бусулба дин тӀеэца. Аллаху акбар. «وسأرسله إليكم الآن». Ша иза хӀинца шу шинна тӀевоуьйтур ву шуна. СаӀд бин МуӀаз, радияллаху Ӏанху, цунах лаьцна дийцар хьадогӀур ду вай. ЦӀе цундела дагахь латтаелаш. ХӀоранна цӀераш дагахь латтаелаш. МусӀаб бин Ӏумайр, АсӀад бин Зурара, Усайд бин Хьудайр. Цул тӀаьхьа шен цамаза хьаэцна Усайд бин Хьудайр, иза юхаверзира. ХӀора дӀакъахка ваьлла хьаваийтина ма вара, бусулба дин тӀеэцна юхавоьдуш ву. ТӀаккха СаӀд волчу ша хьаваийтина ваша дӀакъахка аьлла юхавоьдуш вара, СаӀда а цунна гондахь гулдина цунна къам хилла, уьш хевшина Ӏаш болуш шайн пхьоьханехьа, СаӀд бин МуӀаз дӀахьажийра цуьнга и хьавогӀучу хенахь тӀевогӀуш. СаӀдо элира: «أحلف بالله». АллахӀ Делаца дуй ма бу ас, шаьш керстан болуш а дуй, иштта Делаца бууш хилла цара. Кхин а ширкашца, масалан, Дела воцчунца дуй бууш хилла цара, делахь АллахӀан цӀарца дуй бууш хилла цара. «لقد جاءكم أسيد بغير وجه الذي ذهب به من عندكم». ВаллахӀи, шун гергара дӀавоьдучу хенахь хилла йолу юьхь йолуш вогӀуш ма вац Усайд шуна тӀе, элира цо. Кхечу юьхьца хьавогӀуш ма ву иза, кхин юьхь ма ю цуьнан. То есть царна гина хилла-кх цунна къегина хилар, цунна дӀавоьдучу хенахь юьхь оьгӀазйолуш, кӀоршаме юьхь юна дӀа ма ваний иза. ДӀавогӀучу хенахь кхин стаг ву Мусаб, аьлча Усайд. Къага, къегина гуттар нуьре а волуш. Усайд бин Хьудайр хьа а вена, хӀорш гулбелла болчу метте тӀе а вена, цо элира, СаӀдо элира цуьнга: «ХӀун де ахь?» аьлла. «ХӀун де ахь да?» аьлла. Цо элира: «Шина стагаца къамел ди ша», элира Усайдо. Ша бусулба дин тӀеэцна а ца волуш. Делахь шена цхьа проблема йолуш, цхьа хало йолуш хӀума дац цаьршингахь аьлла. Цхьа а хӀума дац аьлла цо, ما رأيت بهما بأسا аьлча. Цхьа а вайн цхьа зене долуш, цхьа иштта хӀума дац цаьршингахь аьлла. وقد نهيتهما. ТӀаккха аса цаьршинга иштта ма де аьлла, нахью дира. Мегар дац, цаьршимма лелош дерг хьаддита аьлла иза, ала элира ша. Цаьршимма элира: «Дика ду, оха хьуна дезарг дийр ду», аьлла. وقد حدثت, соьга дийцира бах цо. ХӀинца хӀокхахь чӀогӀа аьлла Усайдо. Цаьршиммах цхьанно дийцира ца бах цо. Соьга хьахийра бах. ХӀинца соьга хьахийра аьлча, حدثت аьлча кхузахь Усайдо шена дагадеана хӀума аьлча, иштта а нийса хуьлу иза. Соьга хьахийра, кхунна дегӀо хьахийна хила йиш ю со, кхунна дагадеана хӀума хила йиш ю иза. Аьшпаш ца биттархьама. Бану Хьариса олуш долу тайпа, иза АсӀад бин Зурара, МусӀаб бин Ӏумайр царна догӀу даӀват деш, МусӀаб бин Ӏумайр саца йолу меттиг юй, иза хӀокху, то есть, и АсӀад вуй, Иза хӀокхунна шича ма вай СаӀд бин МуӀаз. Цундела ма ца ваханий иза царна тӀе, шен шича волан дела цигахь хӀара Усайд ма вахийтиний цо. Цундела боху Усайдо: «Иштта Бану Хьариса и АсӀад волче, и вен арадаьлла догӀуш ду», боху иза. Царна хиъна боху иза хьан ненан вешин кӀант хилар. ТӀаккха хьуна цхьа кӀилло ян гӀерташ, хьуна цхьа тешнабехк бан гӀерташ, и вен догӀуш ду иза аьлла. СаӀд бин МуӀаз оьгӀазвахана, сихонца хьалаиккхира иза. Шена хьахийна долчу хӀуманах кхерам хилла, шен шичина цхьаъ хиларна кхеравелла, шен цамза хьаэцна, тӀаккха Усайдера цамза хьабай аьлла, копьё хьаэцна, дӀавахара иза. Усайд бин Хьудайра и хӀунда дина? СаӀд бин МуӀаз специально цаьршинна тӀевахийтина ду цо иза. Цхьа тоба а ца хилла, цхьа кечделла, АсӀад вен кечделла хӀума а ца хилла. Делахь шен шичина иштта и хӀума дийр ду аьлча, оьгӀазвахана, цаьршинна тӀевахийтархьама дина цо иза. Цул тӀаьхьа цуьнгара цамза хьаэцна СаӀд бин МуӀазо: «والله ما أراك أغنيت شيئا», аьлла. «Цхьа а хӀума ца дикха», аьлла цо. «Валлахи, цхьа а дона, цхьа а пайда ца бикха», аьлла. Цул тӀаьхьа цамза, и ши волчу дӀавахара, и ши цамза хьаэцна. СаӀд тӀе ма кхаьчча, ваша цхьа кхерам болуш вацара и ши цигахь. Шайшинна паргӀат Ӏаш, хиъна Ӏаш вара и шиъ. ТӀаккха хиира СаӀдан, ша Усайдо Ӏехийний, ша кхаьршинна къамеле ладогӀийта ваийтиний цо. Ткъа СаӀд бин МуӀаз, АсӀад бин Зурара, МусӀаб бин Ӏумайр цаьршинна тӀе дӀа а хӀоьттина, иштта кӀоршаме юьхь йина, оьгӀазе юьхь йина. ТӀаккха цо элира, хӀокху СаӀд бин Зурари, АсӀад бин Зурари, то есть шен шичига элира цо: «ХӀай Аба Умама», иза Аба Умама, иза цуьнан кунья ю, АсӀади, то есть. «أما والله لولا ما بيني وبينك من القرابة ما رمت هذا مني. أتغشانا في دارنا بما نكره؟» Суний, хьуний юкъахь гергарло дацахьара, тӀаккха соьгара хӀара хьоьга кхочур ма дацара хьуна, аьлла. ХӀаьта хьоьгара хӀара суна кхочур ма дацара хьуна. Иза бохург хӀун ду? ХӀокхул дахлур дацара хьуна бохуш санна, иштта цхьа кхерам тосуш аьлла-кх цо иза. «أتغشانا في دارنا بما نكره», тхан хӀусамашка хьа а вена, тхайна ца дезаш долу хӀуманаш дуьйцуш ву хьо? АсӀадо элира Зурара, то есть МусӀабе: «لقد جاءك والله سيد من ورائه من قومه، إن يتبعك لا يتخلف منهم اثنان». Валлахи, хьуна тӀевеанарг шен къоман эла ву хьуна, аьлла. Нагахь санна и хьуна тӀаьхьавазахь, цуьнан къомах шиъ башхалла вер вац хьуна. Шинна юкъахь разногласие хир яц боху. Ша берш тӀаьхьабевр бу иштта бохург ду. Ша мел верг цунна тӀаьхьавозар ма ву. Цо бусулба дин тӀеоьций, долу цуьнан къам а бусулба дин тӀеоьцур ма ду аьлла. Мел чӀогӀа муьтӀахь хилла цуьнан къам а СаӀд бин МуӀазна. Воккха хилла а вац хьуна иза. 30 сов шерашкахь хилла хьуна иза. Ша кӀезиг ца хилла. МусӀабо элира СаӀд бин МуӀазе. Иштта чӀогӀа хьа тӀевеача иза: «أو تقعد فتسمع؟» Вахьа а хиъна ладугӀур дарий ахь? «فإن رضيت أمرا ورغبت فيه قبلته». Нагахь санна оха дуьйцуш долу хӀума, оха буьйцу болх, хьо цунна реза хилахь, хьуна и тӀеэца а лахь, тӀеоьцур ахь иза. «وإن كرهته عزلنا منك ما تكره». Хьуна и ца дезахь, хьуна ца деза хӀуманах тхо дӀакъаьстар ду. То есть тхо кхузара дӀагӀур ду, хьуна ца деза хӀума хьуна хозуьйтур дац. МусӀаб хьан мел хьекъале ву иза. Вахьа хуур вацара хьо боху цо. И цхьаъ тӀе а хӀоьттина, важа къамел деш хилчий, хьо дӀахӀоьттина мел ву, оьгӀазлонгахь ву хьо. Хьайн дегӀан дола ца дала дала там бу хьоьга. Цундела ма аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, оьгӀазвахча вахха. Ваххача оьгӀазло дӀайойтуш яцахь, дӀатовжа. ДӀатевжа дӀайоьдуш яцахь, ламаз эца бохуш. МусӀаба боху вахха, хӀунда аьлча стаг ваххиъчи, со уже нерваш мел лахлуш ю стаг. Хьалаьлла нерваш даккха, дог этӀар шадерг дуй, вахьа ма хиъна дӀадолуш ду иза. Ваххиъчи, дуьхьал, хаза къера къамел ду, хаза къамел ду деш, хьуна тӀечийхаш стаг вац. ТӀаккха хьо мел чӀогӀа оьгӀазе хилчи, хьо мел чӀогӀа къахьде, и стаг вен воьду дӀавахча, цхьа юхаволу-кх, резко хийцало-кх. Цундела МусӀабо боху цунга, ваьхьахийна ладугӀур дацара. Нагахь санна хьуна дезахь хӀара гӀуллакх, хьо реза хилахь тӀеоьцур ахь, ца хилахь, оха хьуна ца дезаш долу хӀума хозуьйтур дац хьуна. ТӀаккха иштта хаза къамел дина, кӀеда къамел дина цо. КӀоршаме къамел ца дина цо. СаӀд бин МуӀаза элира: «أنصفت». ТӀаккха бакъдерг, нийсадерг ду ахь дуьйцуш дерг. ثم ركز الحرب, цул тӀаьхьа шен цамза дӀа а боьхна, ваххийра иза ладугӀу. Ткъа МусӀабо бусулба дин довзийтира цуьнга. Къуръан дийцира, Къуръан дийшира цо: حم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون аьлла. Бусулба дин дийцина, цул тӀаьхьа бусулба дин довзийтина Къуръан чуьра аят далийра цо: حم والكتاب المبين, АллахӀ дуй бууш боху Къуръанца. كتاب المبين, мубин хӀара жайна ду, мал-мубин, массо а хӀума билгалдоккхуш. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ХӀара Къуръан оха дина-кх Ӏарбойн маттахь. لعلكم تعقلون. Ӏарбойн маттахь АллахӀ Дала доссийна хӀара Къуръан. Шу кхетийтархьама. ТӀаккха Ӏарбойн маттаца йолу уьйр чӀогӀа хилла церан. И маттаца бохуш долу хӀума чӀогӀа хилла церан. Уггар хьалха даьккхина хилла церан маттаца долу хӀума, поэзи, тӀаккха массо а хӀума и маттаца хилла церан. ТӀаккха Ӏарбойн маттахь ду хӀара Къуръан аьлча, ойла сразу стеган тӀе гӀур ю-кх, хӀара оха деш къамел ду хӀара, хӀара тхойна ца хезна долу хӀун ду те хӀокху чохь? Цул тӀаьхьа цо бусулба дин дуьйцучу хенахь, хӀокхул хьалха тӀевеана волу Усайд санна, юьхь къага йолаелира цунна. Цо бусулба дин тӀе эцале ма хиира тхойна боху, цунна бусулба дин цунна юьхь тӀехь ма гира тхойна. То есть цунна къагар, цунна нуьре вар. Цо аьлча санна, хӀара дара-кх ас дехнарг сан долчу дахарехь аьлча санна, юьхь къага йолаелира цунна бусулба дин девзинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цо элира: «Бусулба дин ван лиъча, муха до аша иза? Муха ван веза ша бусулба дине?» Цара ши мешта дӀахьийхира цунна, лийча а лийча, бедар цӀане, шахӀадат даладе, ламаз де аьлла, дӀадийцира цигахь. Цул тӀаьхьа шахӀадат далийна, ши ракаӀат ламаз дира цо боху. Оцу ламаза, конечно, цаьршимма хьехна цунна, СаӀдана хууш ма ца хилла. Цул тӀаьхьа шен цамза хьа а эцна, шен къам гулделла йолчу метте хьа а веана, цуьнца Усайд вара, и хьавогӀуш гича, цара элира: «ВаллахӀи, вайна гергара дӀавоьдуш волу юьхь йолуш вогӀуш ма вац хӀара вайна тӀе». Оцу хийцавелла гина-кх царна иза. Хьа а веана, дӀа а хӀоьттина, царна тӀе а вирзина, СаӀдо элира: «ХӀай Бану Ӏабдил Ашхьал», – аьлла. «Со шуна юккъехь муха вевзаш ву шуна?» – аьлла. Цара элира: «سيدنا, тхан эла ву хьо, وأفضلنا رأيا. Тхох уггар дика тоьлла хьежам болуш, хьекъал долуш стаг ву хьо. وأيمننا نقيبة. Тхох уггар дика амал йолуш стаг ву хьо». ТӀаккха МуӀаза элира: «فإن كلام رجالكم ونسائكم علي حرام حتى تؤمنوا بالله وبرسوله». Къонахашца а, зударшца а къамел дар суна хьарам ма ду, то есть шуна юккъара, аша АллахӀца а, цуьнан элчанца а ийман диллалц. فوالله, боху, ما أمسى في دار بني عبد الأشهل رجل ولا امرأة إلا مسلما ومسلمة. Бану Ӏабдил Ашхьал эс тайпана юккъехь цхьа стаг ма ца висира бусулба дин тӀе ца оьцуш. Зударша, божанаха, кегийрхой, массара бусулба дин тӀеэцира цара, цхьа стаг висалц. Усайрим Ӏамр ибн Сабит бохуш ву. Цо бусулба дин тӀеийцира тӀаьхьа Ухьуд гӀазотехь. Цигахь бусулба дин тӀеэцна, сразу джихӀаде дӀавахана иза, сужуд дан а ца кхиош дац, цхьазза АллахӀан сужуд дина ца хилла иза, эццахь дӀакхелхина иза, иза элчано ялсамане охьанах ву иза аьлла. И виссалца, цо тӀеэцна, ну тӀаьхьа эцна цо. Кхин мел болчара бусулба дин тӀеэцна. Цундела СаӀд бин МуӀаз шен къоман уггар беркате хилла волу стаг ву-кх иза. Иштта МусӀаб кхидӀа нах дуьне, кхидӀа нах бусулба дине кхойкхуш Ӏийра иза Мединатехь, АсӀад бин Зурара волчохь. Мединатехь цхьа хӀусам яцара, цу чохь бусулба стаг волуш ши бай. Массара тӀе ца эццахь Мединатехь мел болу. Ну, эцу семьяшкахь бусулба нах, цигахь хилла болу, Мединатехь хилла болу Ӏарбошна юкъахь цхьаъ-шиъ хуьлий бусулба хуьлуш вара. Я зуда хуьлура, я нана хуьлура, тӀаккха я кӀант хуьлура, я да хуьлура. Милла хилла а цхьаъ бусулба хуьлуш вара эцу хӀусамашкахь. ТӀаккха иштта и бусулба дин царна юкъахь сиха даржар бахьана хӀун хилла техьа аьлчи, хӀинца Маккахь оццул шерашкахь, почти 12 шарахь, Мусъаб бин Ӏумайр хьавеана уже 13 шо дӀадолу, цхьа шо даьлча тӀаьхьа элча хӀижрат де, переселиться до Мединате. Оццул дукха даӀват дарх тӀе ца эцна, Мединатехь иштта сиха хӀунда даьржира техьа иза аьлча. Уггар хьалха амал чӀогӀа кӀеда хилла Мединатехь болу нах. Амал кӀеда йолуш иштта хилла ду. Аус, Хазраж и ши тайпа. И Къурайши, масалан, Маккахь хилла болчу нахе хьаьжчи, амал мелла а кӀеда хилла церан боху. ХӀунда аьлча церан аслу Йеменера бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Йеменера тоба шена тӀееачу хенахь аьлла-кх: «هم أرق أفئدة», аьлла, «وألين قلوبا», кӀеда дегнаш долуш бу уьш аьлла. Хазраж, Аус шен схьабовлар Йеменера ду церан. Схьабовлар. Ну, хьалхе шира замангахь дуьйниг церан дай оцу Мединате хьа а баьхкина, цигахь иштта Ӏийна. Иштта амал бахьана долуш хилла цхьаъ, шолгӀа дерг шайна юкъахь болу тӀемаш. ТӀаккха Хазражи, Ауси цара дуьхь-дуьхьал дина долу тӀемаш кӀадбелла уьш. Цундела ма аьлла, хӀара дуьххьара яхна йолу тоба Мединатера, хьаж дечу хенахь пайхамар бусулба дине уьш кхайкхича, хӀара стаг бахьана долуш АллахӀ Дала вай цхьана магӀаре вовшахтоха мега аьлла. Оцу кӀордина хилла царна и цӀийш Ӏийна дара и хӀума. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀо бусулба дин бахьана долуш, шаьш цхьаъ хиларе сатийсина. ТӀаккха и ша дерриг кӀордийна. Иза а цхьа бахьана хилла, уьш бусулба дине бахка. Ӏайшата ма-аллара: «كان يوم بعاث يوما قدمه الله تعالى لرسوله». И БуӀас аьлла долу де, то есть Аус Хазраж дуьхь-дуьхьал тӀом бина дукха вовшах байина хан ю иза. И де АллахӀ Дала элчанна кечдина де дара иза. И хьавале хьалха йолу обстановка иштта кечъеллера-кх. Вовшах кӀадбелла уже кураллаш, и хӀуманаш кӀорда а дина, тӀаккха тӀемаш кӀорда а дина вовшах, тӀаккха гергара берш бу царна юкъахь, и ша дерриг кӀорда а дина, цхьаъ хир дацара техьа шаьш аьлла сатийсар церан. Иза а бахьана хилла бусулба дин даржар. Иштта яхӀудашкара хезаш хилла царна иштта, жуьгташкара. ВогӀур волуш пайхамар ву, то есть пайхамаршах лаьцна дуьйцуш, тӀаккха, хӀунда аьлча Мединатехь хилла ма хилла жуьгтий. ХӀокху Аус, Хазраж, тӀаккха цаьрца шайн союз йолуш Ӏаш хилла уьш. Бану КъайнукъаӀ, Бану Надир, тӀаккха Бану Къурайза, кхо тайпа хилла жуьгтий. ТӀаккха и жуьгтий цига муха кхаьчна аьлча, вай хьалха а дийцира иза, уьш хьалхе дуьйниг дукха шира замангахь дуьйниг хьабаьхкина хилла уьш. ТӀаккха и жуьгтийн царна ницкъ бечу хенахь, уьш хьийзочу хенахь иштта бевдда баьхкинарш хилла, эцу меттера элча вала везаш вуй хууш, жайнешкахь вийцина вуй хууш шайн. Цундела баьхкина хилла бу, хьалхе дуьйниг хьабаьхкина. Иштта заселиться дина бисина хилла уьш. Цул тӀаьхьа шайн Ӏарбой мотт, тӀаккха ша дерриг Ӏарбошна юкъахь хьалакхиаре терра, Ӏарбой мотт буьйцуш хилла цара, Ӏарбой маттах кхеташ хилла уьш. ТӀаккха эцу жуьгташа шайн цхьа дар-дацар хилчи, хӀокху Ӏарбошца, Аус-Хазраж, цаьрга олуш хилла, иштта, иштта вогӀур волуш пайхамар ву, и хьавеачул тӀаьхьа. То есть тӀаьхьарчу заманахь вогӀур волуш пайхамар ву аьлла. И пайхамар ларвеш ма хилла уьш цигахь. И хьавеачи, оха Ӏад, Ирм, и ши тайпа хӀаллак ма дара, хӀаллакдийр ду шу аьлла. АллахӀ Дала ма-аллара: «وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا». Жуьгтий боху АллахӀ Дала, уьш муха бара боху. Элча АллахӀ Дала ваийтале хьалха, керстанал дина болчарна тӀехь цара олура, толам боккхур боху шуна олий. «فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به». ТӀаккха шайна девзаш долу хӀума шайга деанчул тӀаьхьа керстанал дира цара. «فلعنة الله على الكافرين». АллахӀан неӀалт хилла керста нахана. БимаӀна хабар хила йиш ю, хилла, бимаӀна дуӀа хила йиш ю. ТӀаккха АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла керста нахана аьлла. Цундела и хабар, пайхамар ван везаш ву, и вогӀур болу жуьгташна юкъахь даим лелаш хилла иза. Царна юкъахь лелаш долу кхара окху Ӏарбошка дуьйцуш хилла пайхамаршна лаьцна. То есть къурайшичу Маккахь болу цаьрга хьаьжчи, хӀокху Аус, Хазраж хӀокху шина тайпангахь мелла Ӏилма хилла. Цундела ма аьлла цара дуьххьара дехна йолчу тобано, жуьгтий шайл хьалха ма вовлийташ цунна тӀаьхьабазаргахь аьлла. ХӀара вайга цара вийцина волу пайхамар ву шуна аьлла тӀеэцна цара бусулба дин. Иза вуй хиъна царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара шайга вийцина хилла волу. Иза а бахьана хилла цара бусулба дин тӀеэцар. Иштта боккха болх бара МусӀабо шена тӀелаьцнарг, чӀогӀа дика, шена ялсамани тӀе ма-диллара дӀачекхдаьккхира цо ша дерриг. Мединатехь болчу нахана чӀогӀа беркате вара МусӀаб бин Ӏумайр. ТӀаккха иштта бусулба дин даржа а даьржира, бусулба нах дукха хилира Мединатехь. Дукха хилира Мединатехь кхиболчарел бусулба нах. А керста нахал дукха бара уже бусулба нах цигахь. ТӀаккха тӀедогӀуш долчу шарахь хьаьж дан хан яра иза. ТӀаккха бусулба нахах Мединатера цхьа тоба яхара хьаьж дан. Ткъа цигахь хӀун хилира техьа? Пайхамар цхьаьна кхийтира уьш, ца кхийтира уьш, тӀаккха цхьаьна кхетча цигахь хӀун хилира, хӀун лелийра, тӀаккха хӀун дара цигахь, хӀун решиться дира цара. Цунах лаьцна, иншааллахӀ, далаза сахьт тӀедогӀуш дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.